Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayan. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jazz at taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag kan nagasat nga aldaw, adanunan to'y nanumo asurat ko. May saakmat kadagiti ribu-ribu amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ti amok kat agnanayo naklaangan nga agdengdengeg, ngam naawis matiriknak amang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaitad inspirasyon kadagiti padak nga agdengdengeg. Ilingad na klaangan manang itinagan a Jazz, taga Nueva Vizcaya ak, ngam iti agdama kat addaak dito'y Qatar. Innam kami nga agkakabsat manang, kat makunak, ananumulaang ti pamilyami. Agtagtagibalay laang ti inak, ngam adda dagiti gundaway amapanmat makiraep. Ni tatang ko kat agbabay ansel iti baka kenwang, iso ano ar-arigan, adu ti kwartana, ngam daksang gasat tanaimot kada kami a pamilyana. Ipangpangruna na ti barkada na. Bartek ken babaero pay ti amak manang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng iti high school. Manual daw manon asan ang nagawawid ni tatang. Manipod nagbiyahe anapan nagbayan sel iti baka. Katirigat na.
Awan na pulusin bati na kwarta para iti kasapulan tayo dito'y balay. Di ka kadipay na irwam iti kasta nga aramid ti amam anak ko. Kanayon mo't akasta saan ka di? Apay nga minadiyo tugnaron iti kasta nga aramid na. Iso saan ngagbalbaliw. Amom mo't ugali ti amam. Diyak kayat nga agriri kami manan. Pangalaan tayo nga rod iti gatang tayo iti makan, nanang. Di ka agdanag anak ko. Mapanak makiraup ita. Titangdan kuntun ti gatang tayo iti kanan tayo. Bareng sumangpet tumatlaang ti amayo. Oray sumangpet. Di yun namnamaan. Tawan tumatlaang ti isangpet na para kada tayo. Sana bale, taamo yung matitumulong nga agkakabsat. Isa maisaksakan tayo lata ti inaldaw akasapulan tayo. Oray awan ti amayo. Bilibak kan kananang. Takabaalam nga anusan ti kasday nga ugali ni tatang. Naimot lang nga rodon. Bartek ka na usampay iti babae. Amok na agbaliw tumatlaang ti amam anak ko. Di tay ko mamaawanan iti namnama. Sapay la ko mga rodnanang. Lakayan ni tatang. Mapanunot na ko mga agpayson ti agbaliw. Nasaya ata si mangput kan lakay. Amo mo ta nagbiyahe aksanay ha. Anya nga day taawit mo. Karnet baka day ta. Elutom man kit day. Nasaya at mo, tani. Manipod pimanaw ka. Kumkumpormi ti sidsidaan dagiti anak ta. Na. Di kabot ngamin nang ibati iti paggatang mi iti kanan mi. Tanyang itar aramidam. San ay amapan kamot makiraraap. Di at dangarutangdan mo. Kan makitrab-trabaho mo ti daddo mga anak mo. Kas ka ni Jas. Ngam obligasyon mo nga ama nga ipaay ti kasapulan dagiti anak ta. Mabalin ka day. Diyak kaya't amang ngagan dagiti ang ibagbagam. Nabanuga. Alaki din. Ilutom day takarnit baka nga insangput ka. Ta umay dagiti kumparing inton madamdama. Agjajaming kami. Kunak man no inyawid mo daytoy para ka dagiti anak ta. Nagkunakan ka. Alaki din. Ilutom daytan tamaturugak pa eh. Apag isunto no sumangpet dagiti kumpare. Nanang, saan ay akasangsangpot ni tatang? Apay nagawis man ti kainuman na diti balay. Diyak man amo dita amam. Napatpatag at talaga kenkwa na ti barkada na ngamda tayo a pamilya na. Nalabos at talaga ni tatang. Anak, alaam dya may sa kaldero ti si Daan. Ipan mo iji silid, tapno saan ang makita ni tatang mo. Si Daan yun to kadagiti kakabsat mo inton madamdama. Sigurado anabartak ton ti amayo, aging ga inton madamdama. Awan pa'y matagiti kakabsat ko, nanang. Napandamot na kitangdan, anak ko. Basta ipan mo iti siledyo. Ang mga numakita pa iti amam, kat ipaibos na kadagiti barkadan, ah. Sige nga rod, nanang. Ngamda kayo ngay. Makamuak ton iti bagik. Pagserbiak pa ida, tapno saan man nga agungat ti amam. Si mangput mo't gaya man ni tatang. Wen manong, ngam kasi ti sigod nga aramid na. Agbarpartak damanan kadagiti barkada na. Ngarod ah. Manong aldawasan na nagaw-awid. Ita ta si mangput, maala na pa ilang tagbartak. Di na tayo kumustahin na pamilya na. Nung kasanuta yun, sipod pimanaw. Ay, talaga saan siguro nagbaliw pa ni tatang? Kaslaawan mo't laang ah, tadi na tayo pa'y kalanglang amangan. Nakasingsing pat tumot namin ni nanang.
Saan nagtagtagari? Trabaho la trabaho. Naimbaglangan na, tadapay pakitrab-trabahuan tayo. Naimbag ata da nga sa sayata ka aruba tayo, Manong. Amo da nga minti aramid ni tatang. Isama siyanda kada tayo. Ala, ading ko. Nag-inanos tayo. Nalas man te ugali tama tayo. At damat inatayo ang nakasingsingpet kan mangi 111 kada tayo. Itinakon iti damo apasat ti surat ko manang Emmy, nabisyo ti amak. Tunggal agbiyahe, sumagmamano nga aldaw nga awan apulos madamag mikankwana. Kat apaman asumangpet, awisan na dagiti barkada na kat agpapasda nga aginom. Pasaray ibusen da pay ti amin amakan nga isang pet ti amak. Nairuam kami paykat din iti kasjay ang mapaspasamak manang nang runa taninanang saanan nga agsasao tapno maliklikan na nga agapada iti amak. Da kami nga agkakabsat ti maasasyan kaninanang ngam awan ti maaramidan mi. Iti na minsan a panagbiyahe manen ti amak sumagmamano nga aldaw asaan a nagawid kat kastaunay a panakaklaat mi idi simmangpet. Ading, asin na di babaya kasarsarita ni tatang iti balkon. Kadwa na mo ta simmangpet, Manong. Anya? Nang isang put ni tatang iti babae iti balay? Na, kita mo ading. Ni pa inanang tibang serserbi kadakwada? Wan nga rod, Manong. Talaga jakon maanusan dahi ta makitkitak. Payman. Manong, saan? Di mo ituloy no anyaman ti mapampanunot mo. Binilin nak ni nanang abaybay-an tayo lakano ni tatang. Saan ka no abale? Tapumanaw tumot lakano dahi ta babae. Nung nagalas ti tsuraan da di ta balkon. Kasla isudamatan kan ni tatang ti agasawa kat ni nanang ti babaunan. Awan maaramid ta, Manong. Ta itulokmat ngamin ni nanang. Ang mga nudyak makapagtupalitikas tayo makikita ka din ko. Iso ating nasayat. Umianak pa lang ijay ang kakaberto. Maturugak pa lang ijay. Aging gaajak malpas ti papa aramid na. Tama nga niya pa ti maaramid ko. Nukasta ka na yun ti makikita ka jarda tatang kan ti babaya kakuyog na asimmangpet. Manong, adda ka din adlaw mo kaninanang manipod pimanaw di babae akadwa ni tatang asimmangpot dito'y balay? Adda ading. Kasla nagbalin mo ta na mulanglang ni nanang. Napasarsaritak, sana sumungsungbat. Basta trabaho lata trabaho. Kaasimot ni nanang. Sulsuluan namat ngamin ti sakit tinakam na ni tatang. Ayat na laang asaan da nga agapa. Ay, nagsigpat tumot niya minunay ni nanang. Ay, Manong, sumre kak ababaunan iji kabangibang nga ili. Tapno mairing pas ko ti high school. Kayat ko talaga ti makaturpos, Manong. Ading? Napintas ngamin ti Jaya kanyak di pagpaayak iji kabangibang nga ili. Ituloy ko lata ti panagadal ko, kabayatan ti panagpaay ko kadakwada kas babaunan. Sigurado ka, ading? Kabailam ka di? Wan, Manong,
Isada kayo pa'y lakadagiti kakabsat ko ti makaamukan ni nanang. Nang runak at kasta ti jar na ita. Alaadin ko. Di mo pagdanagan ni nanang. Da kami ti makaamukan ko ana. Saan nyo baybayan manong ha? Sana bale, tabasta mawaya anak iti pagpaayak, agawidak ditoy. Ading, kumusta ka iti anti pagtrabahuam kas babaunan? Nasaya at matmanong, nasingpot na kanyak. Amo manong, maladingi tanaklaang, tatunggal adda meeting iti pagadalan. Awan pa'y naganak ko amakapan. Kas dimot ngamin ti kasasaad ni nanang. Ni tatang met, awan pakibiyangan na iti mapaspasamak kadagiti anak na. Ading, aday padamag ko, may papan ka ni tatang. Anya day di manong? Nagtalaw sa ni tatang. Ha? Saan mo't ngaminin ang nagaw-awid manipod pimanaw? Talagang sa pinanawan na tayon. Kasta ka di? Di nasayaat. Total, awan mo't lati pakairanudan kan kuana. Isopay tigapunan no apay asabali itan ti jar ni nanang. Kanayon anak kamot talang. Pudno tayong bagamading ko. Ngam kasla naparutan tayo iti city iti barokong iti ipapanaw ni tatang. Iso na lang ta sapay la ko mataglimpyo mo ni nanang. Ikararag tayo iti Diyos day tamanong. Basta siyak, ituloy ko ti agtrabaho, bayat nga agad adalak. Sana bale tadanda ni akmatan agturpos iti high school manong. Kat talaga nga agurno nga, tapno maituloy ko ti agadal iti kolehiyo. Lawan giti pa nagturpos mo ti high school ading ko. Ngam pasensya ka na, tawan ti nakadaray kada kami. Okay lang manong, maawatak. Wan gayam, ada award ko. Kat ti may sa maestrak ti kadwak nga imuli ti stage. Kasta ka di ading? Wan manong. Ay, kumusta ngay gayaman ni nanang? Medyo sumaysayat mo tading. Iso na lang, tamadlaw amalmalday pa lang. Gapoy ti papanaw ni tatang. Kasdi lata, trabaho lata, trabaho. Ay, huwag gayam, Jazz. Anya nga iti planom ita, ta nakaturpos ka ni ti high school. Ada nang i-rekomenda kanya nga agtrabaho ka sales lady EJ Ili, manong. Nagpakada akon iti amo, kat pinalubusan dakmet. Mangrugi akon iti kabiitan na panawan. Inuray ko lang ang amalpas ti graduation ko. Agurno nga, tapno maituloy ko ti agadal. Nasayat day tapanggap mo, Jazz. Ket sapay la kung matagbaligi ka iti kasta planom. Amo ka na saririt ka. Ikararag ko ang maragpat mo dagiti arapaap mo iti biyag ading ko. Agyamanak manong, ket ikarik, karaman kayo iti baligik. Ading? Ngam ita, kayat ko nga ipapasti iliw ko kada kayo. Nang runa kan ni nanang.
Apaman ang nagturpusak iti high school, simrekak a sales lady manang Emmy. Kayat ko ngamin at talaga ti makaurnong, tapno maituloy ko ti panagadal ko. Ngam kalpasan laeng iti sumagmamano a bulan a panagtrabaho kas sales lady, simrekak manan a babaonan iti maysa a pamilya. Nagasa takmat manang tanasing petda, ket pinalubusan dak nga agadal, kabayatan nga agtrab-trabaho ak kadakwada. Nakastrekak kas scholar iti maysa a pagadalan iti kolehyo iti lugar mi. Allowance laeng ti kasapulak manang, talibre amin a masapsapul ko iti pagadalan. No at the research work mi, mapanak pa iti library, tapno lepasek, sakbay nga agawidak iti balay ti amok. Taapaman ang makasangpetak, trabaho meten iti balay ti ipamaysa. No aldaw ti exam, masapa ak nga agreeing, tapno mairing pasko amin at trabaho sa akto ag-review. Wenno saan, kabayatan nga aglutluto ak, igam ko ti libro, ta isam samirak ti agripaso. Makaladingit a panunutan manang, ngamjak pulos na padasan ti nagaliwaksay, kabayatan ti kinaagtutubok. Kalpasan ngamin ti klasek, agawidak adagos iti balay ti amok, tapno maasikasok ti trabaho kas babaonan. Naglabas pa'y ti tawan, agingga iti umadanin ti panagturpos ko iti kolehyo. Ngam adda pagteng, ajak pulos namnamaan manang. Manong, pudno ka di ang nagsubli ni tatang ijabalay? Wen ading ko. Kat inawat manon ni nanang? Wen, inawat na kaslaawan tinapasamak. Talaga ngamin ang napatiglatan ni tatang para ka ni nanang. Itilaksit ti pa nang abandona na kada tayo, idubing tayo pa'y. No sakla may sa, jak mapakawan iti inaramid na kada tayo. No saan tayo ang nagtitinulong agkakabsat? No saan tayo ang nagsalukag? Awan ko matikastoy abiyag tayo ita. Maawatan ka, ading. Ngam amom, napaliw ko. Iti panagawi din ni tatang ijabalay. Nakitak ti pa nagbalbaliw na. Saan na kasi ti sigod? As-asikaswan na ni nanang. Ket pasaray agsapul pa yun iti pakitrabahuan na. Naimbag man, ta nakapagpanunot matlaangan. Ado tinagkurangan na iti pamilya tayo, nang runa ka ni nanang. No ar-arigan, kurang pa'y dagitang ar-aramidan na ita. Ading. Naawan tayo anang tartaripato ka ni nanang, nang runa kada kayo anabati iti puder na. Amano anyan tinapasamak kan kwa na. Isungarod nga'y kagkagumaak ti makalupas iti panagadal ko. Taarapaap ko nga agbaliw ti panagbiag tayo. Daytay makaaon tayo kumamot iti rigat. Amok day tading ko. Ket maragragsa ka nak, taagturpos kanton iti kolehyo. No pampanunutak dagiti rigat may iduubing kami. Gapo iti aramid ni tatang. Talaga nasakit pa'y laang tinakam ko kankwana. Naimbaglaangan tananakam kaming agkakabsat. Iso na isakad mi ti panagbiag mi. Katagyaman akmat iti Diyos. Tanagsublimot laangan iti sigod ni nanang. Saanan akas idi akanayon ang maikulkulang. Impagarup ko pa'y numapukaw na tilimbong ti panunot na. Gapo iti rigat mi, kan gapo iti aramid ni tatang.
Naalagaan na simpat ni Nanang. Agasam, pinakawan na lata ni Tatang, kat inawat na lata iti panagsubli na kada kami, kalpasan ti mano atawan akaawan na. Sigun ka ni Manong, nagbalbaliw mo't kanon. Sa bagay, kas makitak, na ipasimpana pa yan ti balay mi. Ay, pakawanan nak, Diyos ko. Tanagimulak iti sakit tinakam iti amak. Katagyaman ak unay kan ka iti panang tarabay mo kada kami. Idi katibok tirigat mi. Kan pagyaman ak unay ti parabor nga impay mo kanyak. Dandani akon agturpos iti kolehyo. Kat saan ama pasamak amin dagitoy, no awan ka anang tarabay kanyak. Ikarik Diyos ko, lipat akong tigurak iti amak, tapno awanon ti impanag asakit tinakam iti kaunggak. Awan ka iti pa nagturpos mo, anak ko. Agyaman ak Tatang, kat gapuday ta, iti bukod ko apa nagsalukag. Amok, anak ko. Kat pagbabawyak amin anaaramid ko iti kalabas. Amok ka saan nakaskari na mapakawanak. Gapo ka dagiti nagkurangak kada kayo a pamilyak. Sa anak nga agsardang nga agkid daw iti pamakawan mo, Jas. Kan mangipanagnag iti nalaos apa nagbabawig. Amo ka na sakit tinakam mo kanyak, anak. Kat di ka mapabasol no kasta ti marikriknam. Ngam sapay la kuma, tadumteng to ti panawan a mapakawan nakmatlaeng. Lipatan yung tinapalabas, Tatang. Tinapatag. Nagbabawyan yung dagiti na arami jo iti kalabas. Katkas makitak. Naragsak ni Nanang. Kastamot ang dagiti kakabsat ko. Iti panagsubli manan kada kami. Asino ako maasaan amangiyat nag iti pamakawan ko kada kayo? Napakawan kayon, Tatang. Jas, anak. Kat pakawanan dakmat, tanagimulak iti sakit tinakam kada kayo. Kat sapay ko ma, taagtultulo yun ti kinaragsak ti pamilya tayo. Mamati akasaanan amagsat ti kinaragsak ti pamilya tayo, anak ko. Kat agyaman akta napakawan nakon. Agyaman akunay. Agyaman akta napakawan nungot langan ni Tatang ading. Kunakdag na nayunan ang nasakit ni nakam mo kuana. Kinapod no namanong, naragsakan akmat, idinagsubli ni Tatang kada tayo.
Riming baw lang amin ti sakit tinakam ko kankwana. Ngam iti pa naglabas dagiti aldaw. Napanagnakak ti pa nagbaliw na. Kat nakitak ti kinaragsak manon ni nanang. Iso ang nagsubli ti sigod a panagraam ko kan ni tatang. Kat napunas amin asakit tinakam ko kankwana. Mamati ka di mo kabailan na sana pakawanan ni tatang ading. Amok ti kinasingpat mo. Itilikodan dagiti napasaram, manipod iti ubig tayo. Napatag namin kanyak ti pamilya tayo, Manong. Uwan gayam, anyang iti plano mita, ta nakaturpos ka ni ti koleyo. Kayat ko ti agabrod, Manong. Kayat ko ti makigasang-gasat iti sabali a pagilyan. Tapno matunoy ko ti arapaap ko para iti pamilya tayo. Nasaya day ta na panunot mo, ading. Panawon mo ten, tapno panunutom mo ti para iti masakbayam. Kampante akon nga umadayo, Manong. Tamakitak anabukal manan tinarakrak idi a pamilya tayo. Nasimbangan ti panunot ko. Tamok nga adan ni tatang akatulungan nyo. Kan mang tarabay kada kayo. Kat ikarik at tulungan kayo aging ga iti kabaelak. Itapay lang. Agyaman akon kan kaading ko. Katamo katarabayan na kati Diyos iti amin nakalikagom mo iti biyag. Agyamanak, Manong. Katkas iti kanayon nga ibagak. Karaman kayo a pamilyak iti agbalin a baligik. Karaman kayo a kanayon, Manong. Urnungak manang Emmy, ingka gumaak tinagabrod kat sa anak mat anapaay. Nagtrabaho ak iti sumagmamano atawan iti damo apagilyan anapanak, tapno makatulong ak iti pamilyak. Babaan iti bukod a panagsalukag dagiti kakabsat ko, ken ti basit atulong a maipapaay ko kadakwada, nakaturpos da iti panagadalda. Itamanang adaak dito'y katar, kan adamot ten bukod ko a pamilya. Duan ti anak mi iti nakaasawa kanyak, apag tintinulungan mi nga isakad. Kat dakkel ti panagyaman ko iti namarswa, tanaragsak ken nasayaat ti binukal ko a pamilya. Iti kangitingitan ti COVID manang, pimusay ti amak. Nalaus ti liday ko idi, ta sa anak-anak kaawid, gapu iti pandemic. Katjak nakita day di tatang iti maudi agundaway. Napalabas la ti agarup do atawan, si marunumot apimusay day dinanang. Iso nga ita, ulila kamin ademang. Nupay kastama ng Emmy, naragsak kami latta nga agkakabsat. Tasakbay anagawan dagiti dadakkel mi, nabukal matlaeng ti pamilyami, nga iti na minsan kat narakrak, gapu iti saan anasaya at abisyo. No sa dino man itanti ayan dagiti dadakkel ko, kayat ko nga isagot kadakwada daytoy apakasaritaan. Agyaman ak unay kan ka, manang Emmy. To'y pagayam mo, Jazz. Pagayam ko Jazz, narigat nga agpayso tinapasaram manipod kinaubing mo. Ngambilibak kan ka, gapu iti kinatibker ti pakinakam mo.
Adu a sakripisyo ti naglabasam, sakbay anatunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Ita, nasopapakanan ti amin a sakripisyom, gaputan no ibasar ko iti salaysay mo. Mamati ak anasayaaten ti panagbiagyo iti pamilyam, kastamoten dagiti kakabsat mo. Sapay kuma tagtultuloy ti parabor adimteng kada kayo, tapno mapagturpos yun tumet dagiti annakyo. Kanayon mo adawatan ti panarabay ti namarswa, nang runa ket adayo ka iti pamilyam. Ken sapay kuma, tasalwadan na kayo apada-pada. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan ng taykan biyak ita, kat na adaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Angie at taga Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata nakaradkad kayo adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad na klaangan itinagan nga Angie at taga Isabela. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel, iso ang nagbalin aliliwami iji balay, ti dumngeg kadagiti nagduduma apadas a maipatpatangatang iti channel yo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinlay manang, kat sapay kuma tamapilimat a maidrama. Agbangkag ti kang runaan at trabaho dagiti dadakkel ko. Upat kami nga agkakabsat kat siyak ti inaudi. Istrikto ti inami, iso nga obligado kami at tumulong iti bangkag mi manang, nang runa na awan klase mi, wenno iti tunggal bakasyon. Dagiti kakabsat ko kat agad adal da iti kabangibang nga ili. Iso nga idinagturpusak iti elementarya, tarigagayan mo ti inak, nga iti kumapagadalan da ti pagenrola. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ita, nadakaturpos kan iti elementarya. Kayat ko nga iti pagadalan matlaang nagiti kakabsat mo ti pagenrolam, Angie. Anya, gamnanang, jak kayat ijay. Dito yaklatan baryo tayo nga agadal. Ay na, ijay nga rod ti kayat ko apagadalam. Total, adamot ijay dagiti kakabsat mo. Amang ano maikawak to ijay, nanang. Sabalin samot ngamin dagiti estudyante ijay. Anak ida ti babak nang. Apay nga idamanang mo. Dagiti kakabsat mo, naka-adjust damat. Kabailam day jay anak ko. Diyak ko makayat, nanang. Saan amabalin? Ijay ka nga agenrol. Uray kitaem. Kabailam day ta, Angie. Dandan di enrollment sa tinukanaw ti pag-eskulaan ni Angie bakit? Kung nakarod nga ijay ili, ijay pagadadalan dagiti kakabsat na. Kahit anya ti kunana ngay. Kayat na kano, adito'y kumalat na kano baryo tayo ti pagadalan na. Apay ayang amin nga ipilit mo nga agadal ijay ili no di na kayat. Ni Angie ti inaudi. Kayat ko ang makaadal mo't ay tinapinta sa pagadalan ijay ili. Ipakpakitam latta nga iso ti paboritom nga anak. Iso nga daapal kan kuana dagiti kakabsat na kahit. Apay ko mga apalan da di adida.
Igaad dakit iti makaadal, tapno makaturpos da, kat maadaan dan tumot iti nasaya at apanggedan. Sana kas kadata nga itilatan bangkag ti ayan ta nga inaldaw. Mala ang arod. No umanugot lakit din ni Anjay, di agadal ijay ilay. Umanugot day jay, basta imbagak, agtong palakit day. Anyamot na ni Nanang. Ipilit naman ng kayat na ijayak ili nga agadal. Kayat ko kumaadituyak latan baryumi. Ngam di mo tumanugot. Imbog dagiti kakabsat ko tatalaga kayat na ti agadal ijay. Ngam siya, talaga ajak kumakayat. Amangan no maikawa ak tulaang ijay. Nang runa kadagiti agpalinto akaadalak. Hamangan no pasig damot asosyal. Sana kas kanyak nga itaakla ang agsursurong agaramat iti cellphone. Dituyak latta ko man. Gamjak mo't mabalin atob ngaron ti kayat ni Nanang. Anya nga tayo ti kasayaatan nga ramidag. Tinasayaat. Agina na akong tani. Rabiin. Baliwak tumanan a panunutan ti may papan iti dayta abanag apakaburburi-burak. Anjay anak, sa dinungay ti pagadalam, anya ti desisyon mo, umadanin ti enrollment. Dito'y lata ko man baryo tayo tatang, nung saan mo't nga umanugot ni Nanang. Amumutan ni Nanang mo, no anya ti kayat na iso ti masurot, nang runak at sikat ti kimot. Day tangarod ti rigat na tatang, siyak ti kimot, iso amasapol nga amin akayat na katong palak. Awan matkit di ti mapukaw kan kano padasam anak kao. Pagsaya atam mat ti pampanunutan ti inam. Adda ngamin panagamak ko tatang. Nang runak at nagapuak di ti baryo. Amkak nga amangan no mailidlidingak tukit di iti dayja pagadalan. Anjay? Naimbagdag iti kakabsat ko tanakirad ti pakinakam da. Ngamsyak ngay. No, kasta nga rod anak ko, kasarita man na imbag ni Nanang mo, tapno maibagam noan niya talaga ti pangedeng mo. Wan tatang, kasaritak tumanan, barang maawatan naktumot laeng. No ti amaklaeng manang Emmy, awan parikot ken kuana, tanoan niya ti madlaw na akayat ko, itulok na. Ken suportaran nakpay. Pinadas ko nga rod a kinapatang ti inak. Ngamkas iti ninamnamakon, saan nga imanugot, iso akapilitan nga rod a nagenrolak iti pagadalan akayat ti inak asumrekak. Talaga na ikawa akmanang tasabali dagiti estudyante no idilig iti baryomi. Saan laaday ta? At datang tangig dagiti padak nga estudyante. Kastamoten a moderno dagiti aramatan da iti pagadalan a nagenrolak. Pimmay supay ti amak ko nga amangan no mailidlidingak. Tasyak, damdamok la idi ti agaramat iti cellphone.
Idinto tadagiti estudyante adinanon ko iti dayja pagadalan ket nairwamdan. Gaputa nagtaod daket nga rod iti nabaknang a pamilya. Gapo iti dayta, kinaykayat ko tinagbalin a loner. Tadjakket nga rod makasabay ako nada iti Tagalog iti aramid da. Iti panaglabas ti sumagmamano a bulan, kinaykayat kon ti agmaymaysa. Gapot amkek nga amangan no mabuliak, tanagtao dakket nga rod iti baryo. Agingga anaamamok ni Chris manang. Padak nga estudyante iti pagadalan anagenrolak. Mabalinti makitugaw? Ha? Sige, nalawa mo ti pagtugawan. Agyaman nak. Huwag gayam, siyak ni Chris. Ngam sa bali lang ti section ko. Kasta ka di? Siakmat ni Angie. Nabayagan na palpaliiwan ka. Kanayin niyag may maysa ka. Apaya di ka makikuyog ka dagiti ka adalam no kastoy a break time. Ay, jak kayat. Panagriknak ngamin kat kasla maiduma kadakwada. Nang roda idinaamuan da naggapuak iti baryo. Kasla nangat nga to dalaunay a maidilig kanyak. Apay nga minakasta ti ka panunutam. Agpapada tayo amin ditoy. Saan mo nga idadaduma ti bagim? Ngam, jak kabailan ti makigiddan kadakwada. Nang rona kat panagriknak. Kasla siyak ti pagsasaritaan da. Tunggal agdudupong da. Baybayam lang ida. Sa bagay, talaga nga dadag iti estudyante akasta ditoy. Kasta ti kababalinta. Nang runa na nagapuday ti baknang a pamilya. Kasta ka di? Wen, ngamti ka agdanag. Manipod ita. Saan ka nagmaymaysa? Kanayin ka nakaduaan. Anya? Ang nakababain mo't kan ka, Chris? Okay lang. Amo ka dumtong tumot lang ti aldaw. Asaan to nakasta ti kapanunutam. Siyak ti makaamukan ka, Angie. Nanang, anya ka di ko na yung ibagayo kanyak. Kaslada parikutyo. Ada talaga anak ko. Ni manong mo. Ada nadagsa na sakit na. Iso akapilitan nga agsardan pailaang nga agadal. Anya? Kumusta nga rodo ni manong? Masapul ang mamonitor ti doktor. Ado ti kasapulan na nga agas. Kaasimot ni manong. Iso asika. Igaad mo ti agadal anak ko. Di mo lalaukan iti kalukwan. Panunutan nyo nga ado ti paggastusan mi kan itatang iyo. Agadal kayo ang naimbag. Aging ga kabailan da kayo pa'y apagadalan. Dagiti doa kakabsat mo. Nadamag ko nga damot ang nobyo da. Iso akas taunay apanang bagbagak kadakwada. Di kayag danag, nanang. Agadala ka na imbag. Saan kayon to ang maupay kanyak? Namnamaak na ita, Angie. Oh, Angie, ape amalmalday ka. Kaslada na dagsa na parikot mo. Nakasaritak ni nanang. Agsakit ni manong ko. Katdakkel agatad ti mabusbos. Tapno agimbag iti sakit na. Ha? Maasyanak ka da nanang. Sapay nagadu kami apagad-adalan da. Angie? Madantanaga nak. Sapay nagadu tilangan ko iti klasik. Manipod nagnobyo ta. Ad-adun ti panaglangan ko.
Ayat ko la maliklikan dagiti mangbulbuli kanya kakaadalak. Ang mga numamanda na ng ter-aramidek. Sapay kinasaritan ak nga igaud ko kano ti agadal. Katyak lalaukan iti kalukwan. Di kag danag. Saan damot siguro amamuan? Sapay kumaa. Iso mabalin ka di Chris. Manipod ita. Sardangan tapay laang ti kanayon nga agpasyar. Nang runan o da klase. Ha? Diyak kaya't maupay kanyak dagiti dadakkel ko. Nang runa kat dandanita yun ag senior high. Iso maawatan na kuma, Chris. Manogad adal ka na imbag Anjay. Apay ngaya pinayaban da kaya pagadalan niya. Ha? Nagado kanumot alangan mo. Kan kanayon kano makita da ka nga dakad kadwam nga estudyante mo't laeng iti pagadalan niya. Tatang. Asino da dya lalaki, Anjay? Ni Chris da dya tatang. Nobyo. Anya? Nakinubyo ka iti day ta kinaubing mo. Pakawanan dak tatang. Ngam ikari kasana kun nga aglangan iti klasik manipod ita. Rumbang laan. No di mo kahit apagsardangan da kang agadal. Ang bumot nga da sangsangun tayo aparikot itaga po iti napasamak ni manong mo. Di mo kumamot na yunan pa iti parikot tayo anak ka. Pasensya kayo na talaga tatang. Saanan ang maulit. Igaud kon ti agadal. Ikarikday takada kayo. Angie, agawawis ti may sa barkada. Mapantayo ka no iti balay data kasangay na. Ngam, adapay klase tayo inton madamdama. Agabsent takit din. Oray dagiti ka klase ta. Agabsent da itamalam. Tapno masapsapa ka no ti jamming tayo. Ngam Chris, jak mabalin ti aglangan. Amumot a pinaayabanda ni tatang diti pagadalan. Gapu iti kanayon ko apa nagabsent idi. Iso jak kayaton a maulit pay dayjay. Oray talaang. Datalang tawan iti no kaskasano. Agabsent ta kami na ni tamalam. Pasensya kan at talaga Chris. Ngam nagkari akon adjakon aglangan. Wano agkating classes. No kayat mo, oray si kalaangan timapan. Iso ano day tati ko nam. Talaga nagbalbaliw kan. Saan ka nakas idi akanayon nakakayat akad kadwa. Ita, saanin? Amumot ni makagapusaan ka di. Isaasapay ko matamaawatan na Chris. Da kayo latan. Ibagamlaangan kadakwada asa anak ang makasurot. Masikog ni manang kunayo, nana? Wan anak ko. Jak namnamaan ang maaramid ti may sa akabsat mo dayta. Namin ano a binagbagaak nga adaywan na payla ang tinubyo na. Tapno makaadal ang naimbag. Ngam inya alang-alang na ti amin. Anya nga ita, masikugan. Anya nga iti ko na tinakasikugkan kwa na, nanang. Anya nga ko mati maibagaan na. Awan tagad adal dakat nga ron nga agpadpada. Anya nga iti pangbiag na iti kabsat mo. Sapay pada tayo umot nga awan mabalin da iti biag. Isulaang mo tinamnamaan dagiti naganak na. Iso nga ikarkarigatan da pagadadalan. Anya nga ron ti plano ni manang ita? Kapilitan nga agsardeng nga agadal. Tapno maaywanan na ti bagina. Kabayatan ti panagsikog na. Kinayat na da ita. Iso nga anusan na. Nanang,
Si kalaangan kan ti may sakabsat mo tinamnamaan mi kanitatang yu ang makaturpos anak ko. Iso apang nga asim ko ma, tadi mo tultuladan tinapasamak ka ni manang mo. Iso ang napagnuman mi kanitatang mo, nga apaman nga ag-senior high ka, umakar ka iti pagadalan, tapno maliklikam day tanubyom. Amok nga aging gaitakat at dapay la relasyon nyo. Diyak kaya't abapasamakan ka tinapasamak iti kabsat mo. Iso atap no mayadayo ka iti dayja lalaki. Umakar ka iti pagadalan. Apaman nga ag-senior high ka, anak ko. Aramidak, no di agtungpal iti kayat dananang nga umakarak iti pagadalan, apaman nga ag-senior hayak manang Emmy. Ay ayatek ni Chris, ngam amok anasken nga ipangpangrunak ti panagadal ko. Kat intundumteng ti aldaw, nga agsarak kami tumanen, kat talaga ada kami tinaitani iti tunggal maysa, mapasamak to dayta. Kunak na agbalinan ana-anayas ti biyag mi, kalpasan dagiti napasamak kadagiti dua kakabsat kumanang, ngem dimteng manen ti maysa parikot. Nakitaray iti nobyo na ni manang ko, kat talaga anaupayan dagiti dadakkel ko. Syaklaengen ti pangnamnamaan damanang. Saan atap no syak ti mangbiag kadakwada, no di ket di da kayat a mapasarak ti rigat a napasaranda, kabayatan nga agad-adal kami kadagiti kakabsat ko. Kayat da nga agbalin to anasaysaya at ti agbalin a masakbayak. Tinungpal ko ti karik kadakwada manang. Agingga iti nagturpusakon iti senior high. Agyaman kami iti Diyos, nakaturpos kan iti senior high, anak ko. Kablaawan da ka, anak ko. Agkolehiyo ka mutlaengan. Agyaman nak nanang, tatang. Anya nga iti kayat mo nga alaen a kurso, anak ko. Wan nga rod, anak. Itapay laeng, rumbeng ang makapagdesisyon kan, noon niya ta alam a kurso. Political science ko matikayat ko, tatang, nanang. Anya, political science? Ay, saan aday tati kurso kayat ko nga alaem, Angie? Ha? Kayat ko a criminology ti alaem a kurso. Nasaysaya at dayjay, anak ko. Agoray ka, bakit? Saan aday tati kayat na, Angie? Baybe ang matikurso akayat na ti adalan na. Ay saan? May mayat ti criminology ko naklangarudan. Ang mga nudyak kabaalan day ta kurso, nanang. Abay ket din asaan? Nagturpos ka iti senior high a nagangato ti gradom. Kabailam day ta anak ko. Uray kitaam. Ada kayo matnanang?
Wen, siya kunti may nagipan ka nagiti ka sa pulam diti boarding house mo. Kastabot ti allowance mo. Amangan ko nak no makumikom ka iti panagadal mo. Wan nga rod nanang. Medyo narigat. Taggid-gidan ti academics kan initial trainings mi. Ay, kabalam day ta anak ko. Di kagdanag. Ay, tapno saan kan ama istorbo iti panagadal mo. Siya kun akanayon to umay mangyag iti allowance mo. Kastamot ka nagiti ka sa pulam ditoy. Uray saan ka pay laang nga agaw-awid. Isupay abannog mo. Agyaman nak nanang. Eh, kas makita ka. Tadupay mo't nagiti abastom ditoy. Saan kan samot nga glutluto, Anje? Hadya nga iti kang kanam. No awan oras kong agluto. Kompormin ati kang kanak dita. Nay, ay saan mo abaybay antibagim anak ko? Abangan no agsakit ka mo, no saan ka amangmangan iti husto nga oras. O kayak laang nanang, didak pagdanagan. Ngaging gaita, kasti pa lang ti marikriknak. Sumagmamanong aldawon ngagsaksakitak. Tiyakmot laging bagan, kanayon ngagsakit ti tiyan ko. Kan adapay la uyok ko aging gaita. Tiyakmot kaya't nga ibaga kadananang. Tadapay la ni manong amatamtaming aging gaita. Diyos ko, tulungan nak. Kabailak tayo ito eh. Nagrigat nga minti kurso nga impaala kanyak ni nanang. Nga masapol nga ikarigatak. Diyak malipatan dya imbaga na kanyak idi. Asyak laangan tinamnamaan da makaturpos. Katyak kayat ama upay da iti arapaap da kanyak. Masapol na sumrekak. Ado ti masapol nga iringkas ko dya pagadalan. Kan adapay training mi ita. Ikarigatak ti sumrek. Aginanaak tulaangan kalpasan ti klasik. Sapay, kasla maulaw ka nagsakit ti ulok. Kasla pa'y kitin matalimaw daw akiti panagriknak. Anya nga tayo da iti ang mapaspasamak kanyak. Apay akasto iti riknak. Sa dino ti ayan ko. Anak, nasaya ata nagsublin ti puot mo. Kumusta ti Riknam, anak ka? Apay, anya tinapasamak nanang. Tatang, apay nga dak ti hospital. Natalimo daw ka, kabayatan ti training yo. Iso nga intaray da ka diti ospital. Inyawag da ka da kami. Iso nga imay kami adagos ka ni tatang mo. Nanang. Imbagati gayem mo, anabayag kaya mo nagsaksakit ka. Hanggang sumsumrek kalat tayo ti pagadalan. Di mo kanumot kaya ti mapan iti doktor. Hape adi mo yung pakpakaam mo kada kami nagsaksakit kagayam anak ka. Diyak ngamin kaya taglangan iti pagadalan tatang. No adda mamis ko a lesson. Ang mga numarigatan ak tumanan. Nagidan ngamin ti academics kan training mi. Apay adi mo imbaga marigatan kagayam anak ko. Ay pakawanan nak. Taimpilit ko ti kurso akayat ko nga alaam. Diyak impagaruhop nga iso ti agbalin arason ti kastama pasamaken ka. Nanang. Angie, anak ko. Ay na, dahituyan ti bagbagak edi pa ilaang bakit. Saan arumbang nga ipilit ta, taan yaman akayat ta, iti anak ta.
Lakay. Sapay la kumataag serbin da ito'y aleksyon kan ka. Iti kasta, saanan ang maulit ti napasamak? Ang mga noan yan to pa iti mapasamak kan ni Anjay. Pakawanan na ko, Malakay. Anjay, anak, pakawanan na. Ay, jaking gagara ti amin. Pakawanan na ko ba? Gusto, nanang. Maawatan kayo. Kangrunaan na. Mapakawan kayo. Mariknak no kasano ti panangipatagyo kanyak kas anak yo. Amin ang kasapula. Impayo. Kangrunaan na. Siyakla ang tinamnamaan nyo. Iso nga ikarik, nanang. Latang. Makaturpusak. Iturpus ko ti kurso akayat mo para kanyak, nanang. Ikarik na ita. Gapo itikas jay napasama kanyak manang Emmy, nariknak tinalaos a panagbabawi ni nanang, gapo iti panangipilit na kanyak iti anyaman akayat na. Nagbaliw anamin pinsan ti inak, kat manipod idin, kanayo nun adumngag kanyak no adda ibagbagak. Siyak matmanang, kas panang subalit ko iti ado a sakripisyo dagiti naganak ko, jakon binaliwan ti kurso, kat ingka gumaak nga inring pas, iso analaos ti ragsak ni nanang ko. Ti pagsayaatan naman nang, mainaig iti kurso nga inring pas ko ti trabaho kita. Kat mariknak tinalaos a panangidayaw, kan panangipanakkel kanyak dagiti dadakkel ko. Kayat ko nga ibinglay ka dagiti naayat adumdumngeg, asaan alapod ti kasasaad iti biyag ti panangtunoy iti arapaap. Amin a panubok, ibilang tayo akarit amang degdeg iti gagar tayo, amang tunoy iti amin nga arapaap tayo. Daytoy ti pakasarita ak manang Emmy. To'y pagayam mo, Angie. Angie, pagayam ko, umunay iti amin, agyaman kami iti anus mo anang ibinglay iti padas mo, babaan iti email tayo, ferdinand.feria413@gmail.com. Mariknak ti marikriknam, nang runa no kasjay nga ipilit ti inam ti anyaman akayat na. Ngambilibakan kapagayam ko, ta itilaksid adi mo kayat ti kurso akayat ti inam nga iturpos mo, nagtulnog kalatakan kwa na, kat talaga nga inturpos mo tinasao a kurso. May saka apagulidanan nga anak pagayam ko, kat sapay lakuma, ta maiyaon mo itirigat ti panagbiagyo iti pamilyam, kat magunudyo kuma ti aglap-lapusanan a parabor. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam.
Anag pailingad itinagan a Louie at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukel iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan itinagan a Louie at taga Pangasinan. Nabayagan ana sarakak to YouTube channel yo. Isa nabayagak matan a subscriber yo. May sangamin da iti a programa a pagliwliwaan mi ije balay. Kastamot ten no agdudupong kami nga agkakaaruba. Adamot padas ko manang Emmy, kat kayat kumat nga ibinglay kadagiti padak adumdumngag. Sapay ko mga rod na mapilimat a maidrama. Jakmat ko naan, anakurapay kami unay manang, takinabaulan da kami mat apinagadal dagiti naganak kada kami. Naipaidamat amin akasapulan mi iti inaldaw. Iso nga inkarigatak mat apinasaya at ti panagadal ko manang, tatalaga akayat ko ti makaturpos. Napasamak ti padas ko, idi katurturpos ko iti elementarya manang. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Laawan ka anak ko, nakaturpos kan iti elementarya. Ita, ag high school ka matan, akas ka ni manang mo. Un nga rod nanang, agyaman nakada kayo kan ni tatang, tatalaga nga insakad yun di panagadal mi kan ni manang ko. Ay, siyempre mo't anak ko, kaya't may makaturpos kayong agpadpada nga agkabsat. Pagadalan da kayo aging katkabalan may kan ni tatang yo. Di kaya agdanag nanang, talaga kaya't ko din makaturpos iti high school. Kastamat iti koleyo. Ay rumbag laag anak ko. Taday talaang timabalin mi nga ipatawid kada kayong agkabsat. Excited ak nga raw dan high school nanang. Sapay kumata nasisingpat tumot lang dagiti kaadalak. Akasmat lang iti elementary. Ay na, adun to ti maam-amom anak ko. Di ka agdanag. Pastamot lang iti elementarya, Rachel. Wan nga rod, Louie. Kat congrats kan ka, Tawid high honors ka manan ang naggraduar. Oray si Kamot. Agpada talaang. Iso congrats mo't lang kan ka, Rachel. Sa di nga rod ti pag-eskwilaam. No sa di no ti pag-enrollam, di jayak mat. Masapol nga agkaduata mo't lang. Saan ka di? Agpaisot ako nam. Naragragsak mo't lang nagpada tamanan iti pag-eskwilaan. Excited ak nga rodon, Rachel. Oray siyak mo't Agtinulong talata tapno nalalaing tanto manan inton high school ta. Sigurado day ta. Basta agtinulong ta. Agayam ta. Isarum bang lang nga agtinulong ta, Louie. Anya nga tatirik na tagbali na high school student. Siyempre, exciting. Ngam narigrigat ton dagiti subjects tayo. Iso nga agtinulong talata Wen, Rachel, team ta, aging gay ti high school. Rachel, nagaduta assignments tayo ita. Wan nga rod, Louie. Asidag nga minang exam. Isungag sa saruno ti panangitid da iti assignments tayo. Medyo narigat gayam ti high school niya. Wan nga rod. Kabaalan ta da ito, Louie. Basta agtinulong ta, akas iti aramidon ta iti elementaryata pay laeng. Wan team ta nga rod. Anya nga rod ti mo nang aramidon nga assignment. Matpay nga muna. Isungamin ti pagrigatak. Siyakmat, English. Kalpasan na, agpin nakita ta iti inaramid. Uy, mayat day ta nga idea ma. Huwag tapno nalaklakata amalpas dagiti assignments ta. Mapanta iti library.
Naulimak ijay. O sige, may mayat ngagpaiso ijay. Nabibit ta amal pa sa assignments tano na ulimak. O may kangarudan. Kumusta ti panagadal mo, Luway, anak? Nasayat mo, tatang. Ngam narigrigat gaya matalaga ti high school. Amok akabaalam dahi ta, anak ko. Tatang, nang runakat kaadalak manin ni Rachel. Agtintinulong kami, nadanas ka nga rin pas medyo pagadalan. Manipod mo't edi elementarya kayaw kat kastante aramid yaw saan aya. Iso asaan agin na dayo dagiti grado yu adwa. Wen nga rin, tatang, agtintinulong kami akanayon. Oray no ag-review kami, agtintinulong kami lata. Nasaya at day ta. Tapno nakarkaro pa yung maingganyo kayong agadal nga gayam. Pod na day ta, tatang. Masapulan na nga to akanayon dagiti grado mi. Kung nangarod dagiti teachers mi, ngawan ka na ti paabak kada kami adwa. Gapot agpada kayo ang nagagat kan nasaririt, anak ko. Katsapay lakuma, taging gay ti koleyo, kastalat ta ti aramid yung agayam. Sigurado day tatatang, tagpada kami ni Rachel, anang ato ti arapaap na. Nasingad agayam ko ni Rachel manang Emmy. Manipod elementarya, kanayon kami nga agkuykuyog kan agtintinulong iti amin nga assignment, activity, kanda dumapay akasapulan nga iringpas iti pagadalan, nga isumot ti makagapo, no apay asaan kami anarigatan anang gunod iti nangato agrado. Ti pangidayawan kada kami dagiti classmates kan teachers mi, amin nga asignatura agpada anangato ti grado mi nga agayam. Iti kaaddamin iti high school, agpada kami matlaang nga aday ti star section, tanangangato lata ti grades mi nga agpadpada. Nagtintinulong kami latangarod iti gayam ko, agingga idinadanunan ti panagturpos mi iti sekundarya. Kablaawan da kayo, Louie anak. Kastabot kan ka, Rachel. Ay na, talaga nasaririt kayo adwa. Podnote ko na ti inam, Louie. Agpada kayo ka ni Rachel agayim mo. Agyaman tatang, nanang. Agyaman tata, nana. Sigurado ang maragpatyo amin nga arapaap yo iti biyag. Ay pudno day ta nga imbagam lakay. Nang runa no nakarkaro pa'y nga igaed dati agadal. Aramidon mi talaga day tananang. Nang runa katag kolehiyo kami ni Rachel. Pudno timbaga ni Louie, nana. Rachel, sa dino ti pagadalam iti college? No, sa dino ti pagadalam, di ijayak mat. Kan, agpada tay ti kurso nga alaan. Kayat ko day ta. Ay kapanunutin yung arod anaimbag no anya kurso ti kayat ti tunggal may sakada kayo. Ang mga nogso pa di mait. Wan mo't ngagpaiso, Rachel. Louie. Nagsaritaan min no anya kurso ti alaan mi nanang. Tatang, katagpada kami ti kayat. Ha? Agpaiso? Ang mga numapilpilitan lang mo ti may sakada kayo. Ayat yu laeng saan kayong agsinay ti pagadalan. Saan tata? Agpada kami iti pagasman ka ni Louie.
Iso nga agkadwa kami latta, aging ga iti aggraduar kami iti kolehyo. Anya Rachel, nakasagana kan? When Louie, excited akon iti umunang aldaw ta iti kolehyo. Umay ka, sa pulon tanti classroom ta. Saan ta ka di pa'y analadaw? Saan pa'y? Ay, naimbaglaangan. Naglawamot namin dahi ka pagadalan. Nagato ti pasikot-sikot. Kasta talaga. Ta universidad da ito yan. Ado ti classrooms. Kan depende iti kurso ti building nga ayan ti classroom. Naimbaglaangan tagpada ti amin nga schedule ti klase ta. Sa anak unay ang maikawa ditoy. Ita lang da ita. Uray kita. Kadag iti masungan nga aldaw. Amom ton ti amin apasikot-sikot dito yung universidad. Rachel, nakita mo score exam tayo? When Louie, nangat-ngaton sa basit ti score ko ng sika. Wow, talaga nalain ka. Saan nakapaabakan ka? Bumawi akin dun sumaron ng exam tayo. Amok mo't day ta. Okay lang mo ti kompetisyon ta, san ka di? Wan mata. Sigurado ka jakton paabakan kayo dun sumaron no. Rumba nga rin nagpada tayo ti score. Tagidan tamot nga review. Basta awan malipatam ka dagiti na adalta. Siguradwak day ta. Tapno saan na ka maabak. Naglaing ta doa, saan ka di? Wana, kaputag tintinulong ta. Kan, nagagat ta nga agadal. Podno day ta. Saan ta pala nga pagsaritaan ti may papaniti day ta? Rumbang nga gumpit day ta. Ha? May papanitian niya? May papaniti makan. Ha? Mapantay di kantin. Kat no asino ta at ado ti makan na, iso ti nangabak. Anya? Kumusta nga iti grades mo ita, anak ko? Nangangatumat nanang. Ngamnas ka na ma-improve pa'y. Marigat gayam iti koleyo nanang. Ni Rachel nga yagayim mo. Kumusta mo tan? Kasi ti sigod. Nalaing latta nanang. Ay good, kasmot lakon ka, anak ko. Isoanas kan nga agtintinulong kayo latta. Kitaam, idinagturpos kayo iti elementarya kan high school. Agpada kayo nga adda iti top 10. Kastamot aramidin minanang. Ngam adadag iti gundaway anangat nga to ti maala nga score ngam siyak. Ay talaga akasta. Depende laangan kada kayo dayta. Ngam no daduma. Kasla maupupayak no nangat nga to ti grade na ngam iti siyak nanang. Katagpada kami matiti inadal. Talaga siguro ang nalalaing ni Rachel ngam siyak. Anak ko, di mo panunutan nga da competition kada kayo adwa. Amang ano da ita ti pakadadaulan ti panaggayem yaw. Saan matkit ni nanang? Isong ay karigatak ta agadala na imbag. Oray adaak di ti balay. Masapol nga gripaso aklat ta. Kaya't kung amin nga inton sumarunong nga exam. Nangat nga ton ti grades ko ni Rachel.
man min ka ni Rachel, ti kanayon nga aggidan nga agrepaso, kan agtinulong iti anyaman a mainaig iti panagadal mi panang Emmy. Ngem jak impagarop adumteng ti gundaway, amariknak, kan sumsumreken iti panunot ko, nga addan kompetisyon iti nagbaetan mi iti gayem ko. Nang rugi ngaminan at tinarigagayak arumbeng anangat nga to akanayon ti gradok ngem ni Rachel. Iso nga uray no agkuykuyog kami latang ag-review ken agaramid kadagiti requirements para iti panagadal mi, itultuloy ko lata ti agrepaso nga agmaymaysa tunggal sumangpetak iti balay mi. Tapno maatiw ko ni Rachel no maipapanen iti grado mi. Agingga iti dimteng ti gundaway, ang maapektaran ti panaggayem mi ken ni Rachel manang Emmy. Rachel tumawawag. Apay nga ta. Hello, Rachel. Hello, Louie? Ada ka dita balayo? Uwan. Apay nga mawag ka. Exam tayo intun Lunes. Agiddantan nga ag-review para iti exam. Kwa. Pasensya ka na, Rachel. Masapol nga ag-focus ak nga agmaymay sa nga ag-review para iti exam tayo. Review ta adwa? Kasi tisigod nga aramidan ta? Pasensya ka na talaga. Kaya't ko tag-review ng agmaymay sa ita para iti exam. Sige nga Rod. No, kasta ti kunam. Sapay ko matamaawatan na, Rachel. Okay lang, Louie. Sige, syaklat ta nga Rod ang tag-review. Good luck iti finals tayo. Agyaman nak. Good luck, Matt. Agkita tanto langan into next exam. Okay. Pasensyakan. Naisturbok ti panagrepasom. Sige nga Roden. Bye. Bye. Pasensyakan na, Rachel. Talaga kaya't ko anangat nga ti mahalak ita iti finals. Isong ag-review ak agmaymaysa. Amo ka mas daaw ka. Ikagumaka iti dayta agundaway. Nangat nga to ti gradok iti final exam tayo. Sino di kinasarita mo iti cellphone mo, anak ko? Ni Rachel, nanang. Apay nga imawag. Kunak man numapan kay Jibalayda. Taagripaso kayo para iti examin niyo. Di akon mapan, nanang. Dito yaklatan nga agripaso. Imbagak matan ko ano dayta. Ngam amangan numas daaw. Apay adi mo kinayat tinapan ni Jibalayda. Makamumutan, nanang. Nung saan na makaawat. Naguray ka man, anak ko. Adda ka di problema yaw ka ni Rachel. Awan, nanang. Talaga lang nga kaya't ko tagmaymay sa nga ag-review. Kaya't ko anangat nga to ti maalak itangam ni Rachel. Nay, Louie, aguray ka man. Makikumkumpitensya ka kadi iti gayib mo. Kanain mo't nga min anangat nga to ti score ng humsyak. Kat agkitkidan kami mo't nga agripaso. Iso nga ita. Masapula pa nagkakabaalak tagmaymay sa. Kaya't ko apanagnagan ti bagik. Analalaingak ng ni Rachel. Ay na anak ko, madidaita akapanunutam. Nang runak at gayem mo unay ni Rachel. Anyalangan ti makunana. Numaamuan na makikumkumpitensya kamat gaya man kankwana. Makamuditan, nanang. Basta panagnaga ka nalalaingak nga amang ng ni Rachel.
itim ako na mita Rachel. Nangat nga to ti grado kam si ka. Wan nga rod, Louie. Kanayon mo tan anangat nga to ti maalalam ngam siya. Kasta talaga. Kunak man no nalalaing ka ngam iti siya. Saan mo't? Agpada talaan. Kun jak mo't ikumkumpara ti bagikan ka. Ti importante, agpada na nga to ti grades ta. Saan ka di? Nga maklune mo nga dapat nalalaing ngam si ka. Ket siya day ta. Ngam laglagi pam. Saan na kanayon nga adda ka iti nga to? Oh, ang mga no saan ka lang anaruam nga adda ka iti baba? Saan ka unay nga agkampante, Louie? Ang mga no siyak tumot ti adda iti posisyon mo ita. Oh, di pa nagnakamaro, Rachel. Tapno damot challenge. Ha? Challenge at talaga? Siyak, saan ka makikumkompetensya ng runa kan kaagayam ko? Basta say-saya atat ti panagadal ko para iti future ko. Amom, Rachel. Amang ano yung dumdum taal daw. Nangat nga to latat isaad ko iti pagtrabahuan. Ngam iti sika. Takas makitang mat. Nangat nga to ti grades ko ngam sika ita finals. Amom, Louie. At dadagiti saan ang masukat babaen iti grades. Depende lang ang dayta iti regat kan gagat mo nga agsapol iti trabaho. Kan mabuyugan pa iti parabor nga itad ti Diyos. Para makita, Rachel. Graduation ton. Kalpasan dayta. Agtrabaho tanto maten nga agpadpada. Congrats, Louie. May saka ka nga ton iti klase. Happy graduation. Kastamot kan ka, Rachel. Amom, excited ako niti future. Talaga nagragsak ka. Ngam panunutam, nangat nga to labas iti grade mo ngam siya. Wen, ngam nagbali naka-consistent. Siguro, maklon mo matitan na nalalaingak ng mitisi ka. Wen, Louie, ngamkas na ko nakon, saan nga amin abanag kat maibasar iti kinangato ti grado. At dadagiti na swerte no trabahon ti pagsasaritaan. Ngam sa bali, Rachel. Amok nga do tagtarigagay ang mga ala kanya kag trabaho. Gapoy ti credentials ko. So sigurado, jak tumarigatan niya agsapol iti trabaho. Well, good luck, Louie. Sapay ko ma, tapumudno amin nga ibagbagam. Kumusta mata ni Rachel agayam mo? Talaga ka di mo pa'y sinarungkaran manipod nalpas ti graduation nyo. Jak masaw nanang, adaw pa'y ngamin tararamidak. Kanayon ka mat arumwar anak ko. Apay no sarungkaran mat maminsan. Bisya nga gap-apply ti trabaho nanang. Kaya't kung ipakita kan ko na, nga daadagos master ka katrabaho kalpasan di graduation mi. Ay na, anak ko. Talaga alinipat mo di pa naggayam yo. Gaputa ka na yun mo nga ikumpara ti bagim kan ko na. Apay aya, katagpada kayo mo ta na saririt. Nanang. Amom anak ko, saan a karera ti biyag? Saan a masapol a makikumkumpetensya ka? Ngam nagrigat nga ron nga klunen anasay sayato ti gasat ni Rachel ngam iti siyak, nanang. Saan mo nga ibasar iti sabali a tao ti pananggunod mo kadagiti arapaap mo anak ko? Saan nga agpapada ti gasat ti tao? Ti importante, ikagumaam at unuyan ti arapaap mo, babaan iti panagsalukag mo. Saan agapo iti panakikumkumpetensya iti sabali a tao? Tandaan amday ta, Louie.
Apay nga tangawan matlangan ti maawat kong awag. Manipod ka dagiti nag-applya kiti trabaho. Kanya apay la kumatiberokan da. Kat nagngangato ti grado kiti koleyo ak. Dahita ti mga ipanagnak. At alagaan na sariritak. Kat kabailak ti amin a posisyon iti trabaho nga inaplayak. Makapasikurupay kit din di kastoy. Talaga kayat kunti maddaan iti trabaho. Aging gaita. Awan pa'y mutlaan ti mastragak. Sana bali. Aguray aklat ta. Ang mga numay sa kadagito yung aldaw kat adanton umawag kanya kadagiti nagaplayak. Ay bakit? Agan ano dyan anak mo? Kanayon mo takasla na kaun-unag ti pampanunutan na. Mariribu ka na. Apay ka nung aging gaita, katawan pa imawag kadagiti nag-applyan na iti trabaho. Ay katurayan na. Saan na nga rod ama aklon nga awan adagos ti mga laken ko ana. Tanangangato kanukat nga rod ti grado na nagturpos iti kolehiyo. Kun kayat na nga umuna amaadaan iti trabaho ngam ni Rachel agayem na. Kanulinipat ng samatan agayem na. Jak matan makita nga agkuyog dadwa. Dahita nga road ti madi nga inaramid na. Imbilang na matan akakumpitensya agayem na. Ay por Diyos. Nakababain pa ikit din ka ni Rachel. Talaga Tadjay maysa, talaga agayam tinangibilangan na kaniluwing anak ta. Dinto di anak mo, iso tinagbalew. Tadi na kayat ti paatew, itigayam na. Amom ka di. Nadamag ko nga da ka ng trabaho ni Rachel. Nagbiita na awat iti trabaho. Ha? Agpaiso anak ko. Ay ko talaga nga rod analaing ni Rachel Ay kat si ka nga'y mahat anak. Awan pa'y nga rod ti imawag kanyak nanang. Talaga ka na yun nakamaring bawan ni Rachel. Anak, kastay ko na akon. Saan asalip ti biyag? Ada panawon para ititunggal may sa kada kayo. Nagrigat na aklonan nanang. Inka gumakpay mo ti amin. Tapno nangat nga to ti gradok ng ni Rachel. Idi graduar kami ni ti koleyo. Saan mo ngamin nga ikumkumpara ti gasat mo ka ni Rachel anak ko? Ti importante, ikagumaam atun uyan dagiti arapaap mo. Dumtang tumatla ang tigundaway para ken ka. Ngam nagrigat nga rin saan nga ikumpara ti bagik ka ni Rachel. Nang runak at gayam ko. Day takat nga rod anak ko. Agsasabali tigasat ti tao. Tigasat kat saan ama ibasar iti kinalaeng. Saan mo nga ipada tigasat ni Rachel itigasat mo. Dumtang tumot ti panahon mo anak ko. Itama amiris ko ti amin anay baga kanyak ni Rachel nanang. Talaga dakkel ti nagbasolak kan kuana. Nakulapan ti panunot ko kapoy ti apal ko kan kuana. Dinto ta saan na pulo sa nagbaliw ti pannakilangan na kanyak. Ore marikrik na din ako may kaya-kaya kon kan kuana. Naimbag mo ta nakaamiris kan anak ko. Nagsaya at agayam ni Rachel. Sika ti nagbasol, iso asika ti rumbang nga umasidag kan kuana. Dumawat ka iti pamakawan na. Mga ano day talaang ti ururayan na kan ka. Wan nanang, aramidak day ta. Diyak kahit niyagtultuloy ang marakarak ti panaggayim kin Rachel.
Gapulang tabinalkot ti dakas nga apal ti kinataok. Jak itulok ang madadal ang mamimpinsan ti napintas alinangan mi. Nang runa ti panaggayem mi, nanang. Napalalo man di panagbain ko itigayem ko kadagidi akan nito manang Emmy, inturturod ko asinarungkaran kat nagkidawak kan ko ana iti pamakawan gapu kadagiti impakita kan insawang ko kan kuana iti kalabas. Di ta nakarkaro ana panagnakak ti kinasayaat ni Rachel, taawan man la ti panagdwa-dwa na anang isawang asaan mi kuman a panunutan ti napalabas. Nang runa, tadinak matpulos imbilang akakompetensya na. Ad-addan anakonsensya ak anakangeg iti insawang tigayem ko manang. Taamok, kan mariknak nga idi paylaeng, syaklaeng tinangibilang kan kuana akakompetensya. Ngem ti panagkiddaw ko kan kuana iti pamakawan, tinagbalin adalan, no apay anagsubli ti sigod a kinasingad mi. Kat nakarkaro pa'y anagbalin anabigkat tilin nangan mi. Tikang runaan ajak ni namnama manang, kat ti panangirekomenda na kanyak iti kumpanya nga ayan na. Adalan moten, tapno maaddaanak iti natalgad at trabaho, aging gaita. Imbinglay ko ti padas ko manang, tapno agserbi apalagip iti amin. At ikinasirib ti may sa tao, kat saan apangibasaran iti agbalin agasat na. Kang runaan ti amin, awan tinasayaat nga itden ti pannakikompetensya, ta saan to nga agbalin adalan dayta iti pananggunod iti napintas a masakbayan. Adda umno a panawen para iti tunggal maysa. Kat kabayatan adipay nadanon ti umno a panawen tayo, ikagumaan tayo latta ti agsalukag, ken agbalin a nasayaat, aging ga magunod tayo tinapintas agasat, kang runaan tinasayaat a masakbayan. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Louie. Pagayam ko a Louie, pudno asaan a karera ti biag, saan arumbeng a makiin-inno na iti sabali a tao. Makita mo tinagbalin a bunga ti inaramid mo, dandan ni narakrak ti linnangan nyo iti gayem mo, gapo iti pan nakikompetensiyam kan kuana. Ngam ti di mo ninamnama apulos, isupay gayam tinagbalin nga instrumento ti Diyos, tapno magunod mo dagiti arapaap mo iti biag. Sapay kuma ta agtalinaed tinapintas agasat, ken agtalinaed tinasayaat a panaggayem yo adwa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti tana, tibiyag.